Laengz zingh mbuo mienh muoz oc. Ih hnoi yie a'hneiv aengx duqv buangh mbuo mienh muoz doic yiem naaiv, yie mbuo naaiv laangz, ninh mbuo zoux norm wuom-njang naaiv, zaqc-cie tor jienv nie mingh dox guangc, zoux gau jauv mbung gau mv fungc aqv. Mbuo mangc jienv ninh njiec ndau mangc gaax ninh mbung hnangv haaix oc. Zanc naaiv ninh mbuo dox jienv wuom nyei lorqc, dox jienv deix wuom nyei mv baac mbung gau. Naaiv ziux deix bun mbuo muoz doic mbuo tengx caux jienv yie mangc nziaauc. Yie wuov mi'aqv, naaiv ninh mbuo mingh donx nyei ninh mv nangc mbung ndongc haaix. Naaiv ninh mbuo zoux norm njang, zinh ndaangc wuom buangv, buangv mbiaangc naaiv ndiev wuov maengx, mbuo mangc jienv maengx wuov norm mbong mbong wuov deix nie naaic oc. Wuov biangh mbiaangc huaav norm dorngx, norm dorngx ndau wuov cuotv wuov maengx wuov norm dorngx naaic, baeqc baeqc dien norm dorngx naaic, liemh mv baac hitv ninh haapv njiec ndau naaiv ndo. Naaiv mv zeiz ninh mbuo baeng fuqv guangc oc. Naaiv ninh mbuo baeng daaih hietv mv jiex, mv jiex deix ndiangx wuov, mbuo mangc zuangx jienv mv buov ndiangx naaiv. Liuz ninh mbuo yaac koi cuotv norm dorngx, bungx naaiv cuotv mingh, bungx yiem naaiv cuotv, cuotv ndiev. Jiex naaiv daaih oc, cuotv naaiv, jiex ndiev maengx wuov, ndiev mbuo mangc jienv zuonx naaiv norm dorngx, ninh mbuo koi norm gaengh naaiv cuotv daaih. Liuz koi cuotv naaiv, maaih diuh cuotv mv bung, mangc mv buatc, baac maaih diuh cuotv mv bung. Cuotv wuov, cuotv maengx deix mv buov lingh naaiv oc. Hnoi ninh mbuo koi daaih bungx deix lingh. Lungh nqaai gorngv mv maaih wuom, ninh mbuo koi daaih bungx deix lingh naaiv. Bungx gau nqaai gau hnangv nor. Hitv ninh mbuo siou liuz mbiauh aqv, mv baac wuom se nqaai nzengc aqv. Se gorngv mv gaengh siou nor, mv hiuv duqv gorngv haiz dorh wuom, yie haiz zorqv wuom daaih an loh. Mv baac se laengz zingh Tin-Hungh tengx jienv se bun ninh mbuo mv nangc gaux, mv baac yiem duqv tong nyei. Zoux duqv mbiauh yaangh mi'aqv, siou mi'aqv. Maengx naaiv hitv ninh mbuo zorc hlo zorc jangv daaih. Mv deix ga'naaiv janx naaiv ninh mbuo naaiv witv zorc, zorc bun ninh jangv hlo daaih, deix hnyangx mangc gaax gaux mv gaux. Naaiv jangv gau bieqc jiex guoqv mingh mv baac ninh mv gaux longc. Buov wuom, buov ndiangx, buov ga'naaiv qiemx wuom gau. Jienv norm cie taux mbung loh. Zuov oc. Mbung gau. Mbung mbung faaux naaiv. Mbung gau mv fungc. Wuov nzengc, wuov nzengc jauv lamh buatc. Yie mbuo leiz-baaix dorngh dongh naaiv. Norm dorngx hnoi yie ziux bun mbuo mienh muoz mangc wuov. Nyei biauv yie wuov jiex, mbuo mangc buatc jiex maaih norm maengx maengx jiex daaih deix norm naaic. Mangc wuov wuom wuov witv, wuom deix cie witv deix wuov nie tor fuqv guangc mingh. Maaih deix ndiev maengx njoux ndiangx, ninh mbuo witv mv deix ndiangx cuotv daaih ninh mbuo njoux duqv mingh. Maaih deix daaih njoux longc mv bei. Aengx taux norm aqv. Mbung mbung nyei. Naaiv jiex maengx kang jiex mbung gormx fungc aqv. Mv maaih doic. Mbuo mingh mbuo corc njiec jienv m'zing hnangv. Aengx daaih norm. Ov, gengh se mbung gau loh. Oix maengc deix biauv gengh mv hiuv gorngv hnangv nor yiem aqv. Buo norm, i buo norm tor. Mv zoux yaac maiv duqv. Ninh mbuo zuqc zoux, mv baac zoux daaih yaac mbung gau, zoux jauv waaic nzengc. Dangh dangh jienv ndau ziux mangc gaax ninh mbuo bungx mbung mv mbung. Njiec maengx mv nangc mbung lorqc, dorh maengx mbung gau. Bungx mbung muotv ndiev. Mbung gau. O, yie diex mbuo nyei biauv mv fuqv gorngv aqv. Norm coqv daaih ndiev wuov. Gamh nziex cung aqv, mbung gau. Mbung mv fuqv mangc loh. Ndon ndutc nyei bienh deix nie guangc. Mv bienh duqv. Dauh janx ninh gamh nziex mbung gau, ninh mv maaih doic yangh huaav ziangh naaiv hnangv. Dauh janx guenx mbuo nyei, ninh zoux ndeic mv jienv maengx. Naaiv nzuonx hnangv, ninh gorngv mbung haic, maiv doic yangh huaav. Norm duqv tor nyungc, o, faaux faaux mv duqv loh. O, ninh tor wuom daaih doz. Tor wuom daaih doz jauv mbung cung. Doz jienv yaac mbiaangc, mv doz yaac mbung, zien gamh nziex loh. Meih mbuo naaic mv haih haaix nor zoux duqv deix naaiv loh. Mv doz yaac mbung. Doz jienv yaac mbiaangc daaih mingh cie mingh mv duqv aqv. Hnoi maaih dauh ndo wuov youz ninh nyei sieqv daaih ndau zoux leiz-baaix nzuonx. Doz janx duih daaih mbiungc nor liuz ndormx, ndau cie mborqv waaic nzengc. Gamh nziex. Naaiv maaih dauh muoz-doic jangx njiec naaiv. Doz jienv wuom nor tengx duqv deix nyei, mv baac mbuo yiem wuov jiex ndortc nor fingx yangh loh. Diex maengx ziux deix maengx njang bun mbuo mangc gaax. Maengx ninh mbuo jangx cuotv hoqc zoux naaiv. Mbuo longc norm ga'naaiv ndamv. Witv ndau nyei cie, cie witv. Maaih norm laaih norm mv buatc aqv. Cie junh junh nyei. Yietc jangx kor ninh se guangc. Ih norm, norm ninh mbuo ping waaic. Mangc da'fatv deix mangc gaax ninh mbuo ndamv. Zorqv wuom beu. Norm mv bung saeng-hmuangx mangc mv nangc zien. Zeiz hnangv daaih bieqc zorqv wuom lorqc. Zorqv wuom daaih aengx fuqv huaav jauv ndorngh. Witv, duqv ninh mbuo witv cuotv ngaanc gorngv maiv witv oc. Koh dien naaiv aqv. Nzueic gau. Bun tor camv mbeix, gaengh buangv yaac heuc mingh aqv. Hnoi wuov da'haav jiex deix miev maeng nyei naaic nor, hitv mbuo wetv jienv daaih gorx hnangv nor, maaih jienv deix njang, wetv duqv deix njang. Mangc gaax. Saeng-hmuangx haic, yie mbuo baeng wuom. Maaih deix dauh njoux ndiangx. Wuom cuotv huaav mbong norm dorngx naaic oc. Wuom gaengh nyei naaic. Mv deix norm yiem mv maengx naaiv, mv baac norm bungx aiv jiex wuov norm, cuotv nqaai wuov norm, huaav norm se ninh buangv cuotv wuov norm. Naaiv dieh hnoi buangv daaih nor ninh faaux naaiv cuotv huaav, cuotv huaav, jangx jiex huaav norm dorngx biauv nzimv maeng nyei wuov. Jiex wuov, huaav norm dorngx, yaac jiex nguaaz yaangh wuov dorngx naaic. Naaiv jiex naaiv, jiex mbuo nzimv maeng nyei mv buov dorngx zungv buangv mbiaangx. Jiex buonv buangv mbiaangx mv buov dorngx. Naaiv ziepc maengx mv buov ndiangx, coffee naaiv qiemx wuom gorx, kuv wuom qiemx gorx, longc wuom camv haic. Norm domh ndiangx baac corc mv gaux mv buov wuom. Mv gaux, mv gaux an mv deix coffee. Wuov ndiev aengx zoux lingh, bungx cuotv ndiev lingh ga'fatv mv gaux. Laengz zingh mbuo mienh muoz camv oc. Ziux deix daaih bun mbuo mangc nziaauc hnangv, maiv haaix nyungc. Bun mangc gaax yie mbuo naaiv bung ninh mbuo zaeqv njang daaih bun wuov longc yongz wuov gaeng-zuangx nyei jauv hnangv haaix nor, dongh hlaax wuov gorngv nor gengh nqaai haic. Mv deix hnoi nor, jiez gorn aav lamh duqv mbiungc. Mv baac yangh wuov 10 hlaax fai hnyangx baav nor yiem 9 hlaax mingh, daaih horngc jienv mingh aqv. Mv baac mingh taux 10 hlaax, 11 hlaax nor, gorngv lungh horngc nziouv wuov hnyangx yangh 9 hlaax mingh nor, 10 hlaax, 11 hlaax nor oix zuqc baeng wuom mingh fuqv mv deix ndiangx naaiv. Ga'naaiv baeng wuom fuqv mv deix ndiangx. Se gorngv nduov horngc zaih nyei nor, taux 12 hlaax se daaih qiemx zuqc longc wuom. Nor wuom mv nangc qiemx, mv qiemx wuom ndongc haaix. Naaiv nduov ih hnyangx naaiv horngc nziouv yaac horngc lauh, gengh longc wuom camv nyei. Qiemx zuqc wuom camv nyei daaih yungz mv deix gaeng-zuangx liuz, qiemx zuqc longc norm njang go nyei ih hnyangx nduov mingh gorngv hnangv mbuo gorngv nor, gorngv fiev sou mingh ndau-ndorqc ninh mbuo hungh jaa daaih zoux tengx zoux. Ih hnyangx ninh mbuo zoux naaiv, hitv ninh mbuo daaih naaiv zoux gorngv yie maaih buo hnyangx cingx zoux duqv ziangx nor, mv hiuv baac, mv hiuv baac ninh mbuo zoux dien gorn hnangv nor. Ninh mbuo ziux daaih bun mbuo mienh muoz-doic caux jienv yie mangc nziaauc hnangv. Se gorngv mbuo buatc yaauc nyei nor, tov meih mbuo tengx yie wuov đăng ký kênh, subscribe oc, zatv siqv norm nzaangc oc, laengz zingh camv. Aengx buangh mbuo mienh muoz-doic yiem nqa'haav hingv oc.